Jatano lamsogo ani Vishnu Tripasa YouTube channel lo phaidi inge kaisa topic sung chini Tripura sa dofano thangrona ni bagai kaisa message phaimani no ang narom thani o share khainen naimani chini Tripura sa ni bagai trak sanai rok chini Tripura sa ram yaka sona bagai kaisa Rehabilitation society ni lokjak phaidi inge chung laimani ungui jung kaisa wan sok laika chini Tripura sa drak sanai rokno kasolaina bagai kaisa kami Hamkrai Bodol society ni bedek Langma Kwtal foundation hanai sanang laimani drugs chanai abo manai haya phainai chanai rokno kasolaina bagai chini Tripura sa rokno haini bagai jung kaisa center khulok laika o center boro jaga khulok jaka hamonle narok sagai mambainai mangpiligo jung rehabilitation center khulok laika BARI yani hayake ba BAIDYA aro JATANBARI ni ganar aro chaloknai ingkha pohor jamatiya president ke aro norok kisa poster ro nai manai Langma Kwtal foundation hanoi borok branch kaisa kholok laikha kami Hamkrai Bodol society ni trop hoite kenorok srai nugui makhna poster rojak inke borok kokbo kusar kha jara chini Tripura sa rok phaimani manai rok no chagai nogo hamya kobia rok ungui tongkha inke o borok ni center ro norok admission rok khai manai tei norok ni chrai rok no hamroi mainai hai nei borok kok sarka o borok ni team Langma Kwtal foundation team song ke borok ni building rok belai ni facility kaham tukuk jangnai indi kijangnai ro akrok bathroom rok toilet rok belai ni kaham ke strong babe borok khalaika hai bagai lokorok ni thanio kasarmu chini Tripura sa rokno kaham keti salaina bagai borok kok kusar kha chini phainai manai chanai rok nok roko klai tongkha hangke o borok ni center ro thangai admission khlai manai ge borok baite contact khainan bange oro Langma Kwtal foundation benato rojak tongo contact number rok hingke borok bai contact rok khalai manai norok ge norok ni chrai rok no bo admission khai manai tei norok ni chrai rok no bo haroi manai ni borok kok sarkha ge asa khayo norok jotono chajaknai hinoi o rehabilitation center kholok laimano tei haini bagai te waisa hai ni ma koi phinai chini Tripura sa dofani lokorok ni thaniwo amo ingkha Langma Kwtal foundation ni president pohor jamatiya borok ni naikol phangbai o center rehabilitation center naikol jagai tongo chini Tripura sa dofa rok ni lokorok jarai khonai rok jara manai haya phainai jar chagai yakeba drugs rok hamjago abono chanai rok no borok admission khaigai naikani khaigai biti rok medicine rok rogoi borok hamrogoi nago kifiloi rohobayo blaino nangkokmani chini Tripura sa ni bagai ke phaidi jung teibo koinai o chini phainai manai rok no chayagai tongkha hangke belai ni jung hamnai ge chini dofa teibo kusogoi thangnai jara nije chrai rok no chagai abo phaimani manai rok chawai tongkha hangke borok bai contact khaidi borok ni banner ya ke ba poster ro contact number rok rojak tongo norok jotono khai manai joto subida rok tongo ge borok medicine rok akorok purane rogo
borokni aro doctor rok kaham tongo o center ni under o je naipal ni khainai rok ni thani o haini bagui joto ni thani koimung hingke haibo borok koimung na harkha o video no chini joto tipasani mokolok lainai jar khaiui borok share khaibai de hinai bo kokosarkha haini bagui chung